Ah, a Seeraube. Us, roda! Da ist das Schiff. Wo greift der Bär an? Der greift sicher an. Da ist er. Aha. Us, roda! So. Ja, du bist a fester Trottel. Ah. Ich hab net gespeichert. Oh. So viel Zeit muss sein. Prioritäten. So, jetzt hammer das aa. Wo ist der Kampf? Hä? Ja, Spiel, es reicht. Oh. Zwergenhelm. Toll. Ah, du armes Schwein. Hat nix. Was ist da? Danke. So, jetzt druckt's mer die Daumen, dass mer das aufkriegen irgendwie. Sehr gut. Los, zeigt euch! Ja, wo bist denn? Ja, willst du mir jetzt langweilen? Ich glaub, die will uns langweilen. Ha! Hab ich euch. Ah, da, mein Gott. Ja, dann komm her. Scheiße. Das war schon alles? Mehr? Brauchst jetzt aber net so mitleidig da hiefallen, Zauk. Kenne ma was kochen? Nö. Nö, kenne ma net. Do, ich sag des, wie's is, gell, do. Un des für en Scheiß braucht ma net. Bin ma 100 Pro sicher, aber da, wo ma jetzt hi müssen, hammer sicher, ja, müssen ma da her schnell reisen. Und in diese Richtung müssen ma irgendwie zurücklaufen. Muss ich jetzt wirklich da rundum und um marschieren? Mein Gott, na. Oh, wie geht's gleich mal, aber auf is halt immer Scheiß. So. Was is denn des da vorn? Da müssen ma unbedingt hin. Da is Windhelm, des is gleich dahinter. Okay. Da liegen's, die Freunde. Auch schön. Komm her. Des sin die Jäger des verlorenen Schatzes. Und da sin die Orks. Die Orks. So, mal speichern. Ihr seid mit den Panzerhandschuhen zurückgekehrt. Tretet ein. Sprecht sofort mit unserem Häuptling. Danke. Ah, da. Ihr habt hier nichts zu suchen. Ich fasse es nicht. Ihr könnt gerne bei unseren Schmieden Orkwaffen und Rüstungen kaufen. Trainiert mit meinen Kriegern oder kauft Gifte bei der... Ihr hättet nie herkommen sollen. Aha. Was? Was war jetzt? Mehr habt ihr nicht drauf? Wart einmal. Des gibt's jetzt aber bitte net, oder? Ihr seid mit den Panzerhandschuhen zurückgekehrt. Tretet ein. Sprecht. Ihr seid mit den Panzerhandschuhen zurückgekehrt. Tretet ein. Sprecht. Ihr seid mit den Panzerhandschuhen zurückgekehrt. Tretet ein. Sprecht sofort mit unserem Häuptling. Eins schee nach em annern. Ich werd jetzt da nochmal speichern. Was is das für e Statue da hinten? Will ich noch erkunden. Kann eine Frau nicht einmal einen Moment für sich haben? Lasst mich in Ruhe. Ihr hättet besser auf mich gehört. Wachen, Hilfe! Keine Ahnung. Ich würd sagen, der Scheiß is e bissel verbuggt, ha? Wart einmal. Das gibt's ja net. Is das e Bug oder was? Ihr seid mit den Panzerhandschuhen zurückgekehrt. Tretet ein. Sprecht sofort mit unserem Häuptling. Ich würd sagen, das is e Bug, oder? Ich wart da jetzt einmal e paar Minuten. Ansonsten beenden mer die Show da für heute. Tja, was wir nicht alles müssen. Na. Wart einmal. Bei Idee. Ja, das is halt so bei Bethesda-Spielen, da musst halt mit Bugs rechnen, gell? Irgendwo. Wow. Aber irgendwie. Bekleidung. Finger des Meisterschmieds. Ich werd mir da e andere Rüstung suchen für die Mods. Mal schauen. Wieso haben wir jetzt nur, ah, die Stiefel fehlen. Drum haben wir nur 88 Rüstungswert. Was haben denn? Die haben 18. Naja, schaut zwar scheiße aus, aber mein Gott. So. Ich werd jetzt da nochmal speichern und dann schauen wir uns das jetzt nochmal an. Entschuldigung. Aber ich glaub, das is verbuggt. Ich fasse es nicht. Ihr habt die Finger des Meisterschmieds gefunden. Ich bin beeindruckt, Fremdling. Noch nie ist jemand von dieser Aufgabe zurückgekehrt. Beim Kodex des Malacath. Ich ernenne euch zum Blutsverwandten der Ork. Ihr könnt gerne bei unseren Schmieden Ork-Waffen und Rüstungen kaufen. Was war das? Trainiert mit meinen Kriegern oder kauft Gifte bei mir. Ihr gehört mir. Hä? Na gut. Ich glaub, das is verbuggt wie Sau. Zieh euch bei lebendigem Leib die Haut. Nun ja, ist wohl weggelaufen. Ich dät sagen, das is verbuggt. Außer da. Ich hab a andere Idee. Das is nämlich net blöd, wart einmal. Wir werden tagsüber warten. Ah, wir werden zum Tag hin eini warten. Ich fasse es nicht. Ihr habt die Finger des Meisterschmieds gefunden. Ich bin beeindruckt, Fremdling. Noch nie ist jemand von dieser Aufgabe zurückgekehrt. Beim Kodex des Malacath. Ich ernenne euch zum Blutsverwandten der Orks. Lasst alle Festungen wissen, dass ihr nun zur Familie gehört. Ich fühle mich geehrt. Ihr könnt gerne bei unseren Schmieden Ork-Waffen und Rüstungen kaufen. Trainiert mit meinen Kriegern oder kauft Gifte bei der weisen Frau. Willkommen in unserer Festung, Blutsverwandter. Wow, wir mochen uns. Find ich aber geil. Wart, wir dann einmal abspeichern. Okay, unser Fehler war, dass wir in der Nacht einigangen sind. Ich hab net einmal Ahnung, was die mit die Orks, da hab ich überhaupt keine Ahnung, was da wieder das is. Nein, net. Ja. Na gut. Ich glaub, ansonsten gibt's da. Wer bist du? Ich, Urok und Duschnamuk waren so nette Kinder. Ich habe sie gehalten, als sie mit angesehen haben, wie ihre Mütter nach der Geburt gestorben sind. Jetzt kennen sie mich am besten. Werft einen Blick darauf. Sicherlich, immer noch. Bücher, Giftrezept, Zutaten. Naja, hat auch immer noch das, was wir haben. Naja. Gut. Ich würd sagen, wir beenden den Spuk für jetzt einmal. Und das nächste Mal werden wir jetzt einfach einmal zurückreisen